Duniyai OIC Rohingyare modot gorér buli hoi, modot honó Rohingyare gorér de no. Modot ói tarare gorér de, zedún duniyar mazé jasut fati ókkol banaiye. Rohingyar hemayat no goré de, Rohingyare sóttisan goré de. Híine duniyai híinare sine de, Musolman dece yó. Buijjó né? Iín añára torjuba gorí félaiyi, beggín zani félaiyi. Buijjó né? Tóile Aziz Sukuror namman loi e Rohingyar uore duniyar mazé ze tokolif ín der, duniyar mazé nasa nasa ze tokolif ín der, beggín OIC der de. Yá baade keno zam? Rohingyar uore, Rohingyar nosol firite Rohingyattú bana foribó. Rohingyar nosol Rohingya zodi boni no fare de óile Rohingyar mabala hál goron, Rohingyar situation hál goron, Rohingyar zobin milon, Rohingyar zaga milon, Rohingyar gór milon beci muckil asé. Duniyar mazé endilla muckil, híyattún aró boro muckil za asé duniyar mazé no óibo ar. Duniyar mazé hodún Allaye osinno osinno zinis hodún dahár. E hotá iín mone gorí raikkó. Doriyar mazé onjalai dahár. Kéyal goijjó. Doriyar faní kulot urai dahár. Boro boro faní, fanír busal boli ki héngo añárar hotát duniyai hoó de sunamit. Allar kudurotor mazé honíkka át di no fare. Inna ya masalla ya añárar zomanar mazé dekí de. Agor zomanar mazé nai, no accíl. Ki? Kule doriyar faní ettorfiya gorí loi zabai, ekkuare kulor uore faní beggín tuli fele. Hé honor bútore faní suwai zagói. Hé honor bútore amattú faár ottú oin tulaba. Faár ókkol zole. Buijjó né? Tuffur amfuror faár ókkol. Tar baade oin zole de. Duniyar bóum uddá no furiyó. Ene, híya baade. Lenda huna sagoror mazé gaa dúwe Kiristan ókkole. Doriyar faní sunamit buli hoi, híin ai, ekkuare beggúnore mari fele. Tarfore yó duniyattú ehsas no. Yá baade zai onor fore ki aiccé duniyat uggúa COVID-19 buli hoó. Hakikote híin honó COVID-19 no, híin duniyabir ekkán nam masala. Buijjó né? Góttin niyola, ham gora, ofis, government, hár duniyar mazé beggín bon gorí fela foijjé. Lori sori no faro, anguri adde. Ekkán bosór ani gorí tákito, duniyar manúic beggín saf gorí matár mogos ulda sulda ói mori zaito dóre. Buijjó né? Beci din no raké Allaye mogor híyan híbare biyaram híyanore. Hín osinno biyaram dilla Allar niyamot ókkol duniyar mazé e koumor ottasaror zoriya ane duwa. Buijjó né? COVID-19 mazé buli hoi, COVID-19 buli hoi, ziba uggúa Allah subhanahu wa taalar zase duniyar mazé uggúa biyaram foóñsaiye, biyaram foóñsaiye. E biyaram íba biyaram no. Insánor uggúa zase uggúa nosiyot, insánor hákikot bodolibálla, insánor zase ekkán sóic bodolibálla. Tarforeo duniyai kafer to ottasaror mazé tái giyé goi. Zedún manúic duniyattú giyé goi, hédin manúic ín wafas ainte duniyattú honó tagot nái. Buijjó né? Gañraite, gañraite, gañraite manúic héran ói giyé goi. Íbare hoódde ki tará nam diyé de hoódde COVID-19. Mane boro boro dec ókkol asé, kessúye dabai niyalar, kessúye kakui gorí sar, kessúye hoódde Sinattú uiththé, kessúye hoódde uintú uiththé, kessúye hoódde uintú uiththé, Sinattú uçí bóle Amerikar mazé manúic beci more. Híya baade ki goijjé? Los Angeles mazé zase Amerikanor zaga asé de, híyanor zase saf gorí furi giyé, holiday moliday beggín. Asmir mazé onjoli. Endilla endilla sairgán fañsgán sit Allaye duniyar mazé foóñsaiye. Buijjó né? Ekkán no, sairgán fañsgán sit foóñsaiye. Hín yad gorí rakón nan beci zoruri. Ótene. Tóile edin COVID-19 mazé manúic mori, Ruáingga zasé ziín kesor zagar modé accíl, hosora zagar modé accíl, Bangladece feli aijjé. Cek Hasinaye hoiyé dé ki, Bakbalur zagar modé hoóde zolsa gorí táke dé manúic ín. Ruáinggare bicí háiye, zaga diyé, duniyar uasil mili, hái baade íbattú dá goijjé. Dáile ki óiye, ocubida ki asé? Mane, rajniti goijjé dé. Mane, tóile Ruáingga COVID-19 modé tin bar attú dui bar Ruáingga mori zagói foittó. Ze COVID-19 accíl, taralla dabaiyó nái, daktoró nái, góró nái, ocúdó nái, kiccú no accíl. Te basoinna honna, sirif Allah subhanahu wa taala. Uggwá Ruáinggattí COVID-19 buli hoi, honné mikká ekkán háti za hoiyé dé asé né? Ruáingga deccán eri di, Amerikán eri di dé onor fore. Mane, tóile fanir sunamit, murat oindóra, fanittí oinzola. Mane, tóile duniyar modé fani ura, endilla atáiya zoddiya, dec ziyánor modé zodde, yíanor modé ságur dufi zagói. E sitin ór kiyólla? Ín insánor zoriya óde. Insánor zoriya óde. Ín añárar nobiye hoói giyé dé hotá. Óibo mumikká aró boóut dekíba, ekkán sit baki asé. Ekkán sit baki asé. Buijjó né? Mui tuáñrare yián hoói dahámor. Ekkán sit baki asé dé ki hoór né? Sirif ekkán sit baki táki giyé. Ze faáror zoriya ze duniyaire Allaye zolai lagai di, duniyare thinsing gorí raikké Allaye Kuranor modé diyé yián hotá. Mane duniyar bananor fore Allaye duniya yiánor modé insán de tirot tái no fari, ulo hoi ham koros gorí há fori, ulo hoi alom ulama ókkole zate wasor modé hoiya. Te mor banda, Allar banda ín kengori soli gorí háibo? Hotte hotá yiánor modé Allah yián motto duniyar uore zendilla añára gasór modé zole mari, nolore fán, táke fán, gór bani, hindilla tari gorí tái fare fán, hindilla Allaye duniyalla zole banai diyé faárore. Te duniyar modé faár ín no táke dé óile manúic táibo né? Manúic tái faribo né? Tóile ekkán sit baki asé dé, ehón modé yián ki? Aijjó faár ókkol Allaye tukura tukura no goré. Buijjó né? Beggín goijjé, tsunami, COVID-19, mane, tar bade fanir busal, mane, faárottí oinzola, doriyattí fanir bútore oinzola, fanir bútore oinzola de tuáñra sukó dófor fattór asé, endilla onor bútore zalai ate fani bana feler. Beggín goijjé, faár mazé oinzola tar bade asmir mazé. Yá bade beggín gorónor fore ekkán sit baki asé dé ki? Yíano bicí deri nái falla, yían hoité mone hoór, Allar hókumor hotá. Yían óilde ki hobar né? Faárore zudi tukura tukura zudi tula for ura ura yá zudi faár zudi duniyar mazé mili zagói, mila fele Allaye, hédin uddá insán ín thík óibo né, mui hoi no farim. Hédin uddá insán ín thík óibo né, yían mui Allah bade honíkka hoi no fare. Kalla? Ekkán sit yían baki asé dé Allar átor mazé. Zodi faárore zodi tukura tukura gorí fele, faní gorí fele, buzíba dé ki duniya yían tirot no tákibo dé. Ekbar busal gile manúic 20 minit, 21 minit, 25 minit zodi busal za, gura bilding, manúic beggín tiyatti fori zagói. Tóile faár inore zodi tukura tukura gorí fele Allaye, faní gorí fele, asmir mazé faár in zodi báñgi zodi fori fori zodi faní ói zagói, tóile duniyai táibo né? Yían baki asé dé bana. Ar kiccú baki nái. Hén, táimor mazé e Ruáingga ine, hodún Ruáingga buli hoi nam di, mane, ze elómdar manúic, ze manúic ín gom manúic, ze manúic ín hókal ali manúic, ze manúic ín kuppal loi fúffar no goré, híndilla maincór uore ducmoni gorí, Ruáingar hók tuár hoódde manúic ítarare, háfeze Kuran, amir boinna de híndilla manúic, kodigunore zaziya, koumolla zatilla zodi zan dibolla goille, yáte zodi manúic ínore zelor bútore gola di de óile, te manúic íba, zati íba bonibo né naki zati íba koumiyoti bonibo naki zati íba tákibo duniyar mazé báfo? Házaro dóilla fous boni fare, házaro dóilla fous boni faribo, házaro dóilla fous boni, fousor nam di faribo, házaro dóilla tái fariba. Yían honó cóni mongolbar no za. Buijjó né? Iín beggín gorí faribá. Lekin ziyán koumiyotor uore, zobinor uore, azadir uore usíl asé, híyanor uore koumiyot adde azadi. Yíanor uore koum boni no fare de óile, zati boni no fare de óile, tuñí zindigi bór kiyamot bór nosol iín lamma tágo. Bana decór baáre no, decór bútore uddúa. Decór baáre no, decór bútore uddúa. Decór baáror hotá zani do. Lahanot beggín laibo. Lahanot beggín laibo de. Kiyólla? Asóli gujja hóraf. Aijjó asóli gujjar nosol hóraf. Añára hétolla hoilum de, ziya Tarik Rahman ai Hossa Bazar mazé goríbo de ki, híde ki hoibo de ki? Kiccú hoi no faribó. Hoito saile 1 sekend, 1 minit, akela fore. Hókumot hoó de íbattú akela foitto. Kiyólla aiyé de? Tar hamala tiyai aiyé de. Rohingyar maa bololla ana fore. Buijjó né? Ana fore. Ki hoila hítare ki hoó fore? Añára ki talloi, ki talloi? 1 sekend. 1 sekend, 1 minitor bútore kemore endilla tiro rakíbar hobar né tuáñra? Hé, folana nam dosna nam, Arusur nam nisila, folana Arif nam, in nam. Í hone falar, hone raikké, tuáñra hoi faro né? Raikké hone, hone falar í? Hé? Muhammad Yunus sáb tákite, Muhammad Yunus ite Bangladecor Prime Minister, ya, Prime Minister boinne de, añárar Amir sáb ítarar átot kiyólla foóñsce? Ín goijjé hone? Hone ki zuwab di fare mane mor monti? Ín goijjé hone? Hodún loiye tiañ? Goijjé hone, hodún háiye tiañ? Ei, mui ziín hotá hoóim, híin ekkán uddá mane no zaibo. Ekkán, ekkán. Añára insánor zonom di, insánor ferottú óiye de. Háiwanor feror bútottu óiye de no. Háiwanor zonom di de no añárare. Buijjó né? Allah subhanahu wa taalar uore yakin gorí así, ehóno así, lekin Amirore ziín duk diye híin, hítarar uore lahanot adde Hódar gozob nazil óibo, Hódar gozob nazil ówa foribo hámaká. Híin ki hoila? Híin ekdin fua óibo, tuáñra sai táko na. Buijjó né? Ekdin fua óibo de yián tuáñra sai táko na. Buijjó né? Ekdin Muhammad Yunus sábor átor mazé ki feláin liyate Amir sábore felaiyé. Felai théngor mazé hora lagai di daháiye duniyar mazé. Íba uggúa muzulum, íba uggúa muzulum koum. Íba honíkka duc no goré. Íbar théngor mazé hora diye, ziyólor mazé manúic íbare raikké adde zasé, forottí zai adde zasé endilla. Góror hoddé hotá yíanore zasé, hora tora kúli diye hoddé théng théng buli zai. Híin maf diya no za. Híin luwa no za. Tóile híin kiyólla goijjé? Goijjé kiyólla? Hoi faro né onorai? Goijjé gorá faiyé hone? Hoi faro né onorai? Hétolla añára acá no gorí. Háram acá no gorí. Hoi faribá kiyamot bór fosto hámaká mujahid hodin tákibo, hámaká kiyamot bór tákibo, kiyamot bór aibíyo, kiyamot bór tákibiyo. Zomin azadi meri hoór de yían Allar átot. Mi lamba hotá hoitó no saim, beci ói zaibo goi. Tóile aró dilottú kúlo zin ói tákile amma hoi zaibo goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.